Kungi naku, kampeni cia seneta wa Meru Mithika Linturi cia gutuika gavana wa bathatu wa Meru ni ciitite na mbere, na aria mutongeria uju acikinyithitie nteere cia Igembe iria Ugoti na Tiira. Akiariria akari ba nteere iu, Linturi uria ukuthingatene na MCA wa ward cia nteere iu, baria ni ba murengo jwa Kenya Kwanza, namenerete thirikari ya kaunti ya Meru ni kiria akuuga ni iremi kuritira akari ngugi, amwe nayo kwithirwa yamukirite mabilioni ja mbeca kuma kiri thirikari nene. Dennis Mugendi na gutwa nteto iji. Kaunti ya Meru iri kaunti imwe nthigurune ya Kenya iria siasa cia nkenie mwanki. Mithika Linturi, uria akuromba giti kia ungavana, noonanitie gukia makari ja siasa na kuthithia ndiunga ikumbone mwanya mwanya kwithereria mwanki. Iji iri ndiunga athithitie miena ya Ugoti na Tiira, wandini ya Kachiu, Igembe South, kuria amukiritwe ni murumbi jwa akari, na ku nyuma ya gutonya cibitarine ciao iria bakua ni ciatejanirirue ta mundo wa kirumi ni thirikari ya kaunti ya Meru. Ni uma kana ni urongo? Mheshimiwa uria wakire cibitari uu wengwa agwita kuo na mauru, akoona uti u bithithiritue. Aria athira ati ni mabilioni ja mbeca ithiritwe akireta guku kauntine, indi kiriga gikinene uti u ngavana Kiraitu Murungi athithitie baugite nacio. Are you ready for the story? Mbilioni cia yakwa 10. Mbeca cia John Paul anenkarwa milioni 100 aki ndene ya mwaka. Ukayira mbilioni 10 constituency kenda, uti constituency kinya imwe itiona mbilioni 1 na ngiri 130. So, ndene ya mwaka jumwe, Igembe South, Mithika ai ngavana, akiananacia antu bonthe ba Meru, mbeca iria ibwiri kwithira cikinyite kuu ni at least 1.1 billion. Ukwona mbeca ni nyingi? Kwi ngui bukwona mbilioni 1 itara wathani rwa Kiraitu kuu? Kwi yo? Twathaa ni Mithika kura, arite mbe kana Meru yonthe aibwira itwire nae, nontu baatu ibukumenya itumenetwe. Inkuromba ekuru bara baria na akuru, nthaka na ari, twethe twimbe rwimbo rwae, ibana bakwenda twale turi kura. Nontu turaugire gikundi kia Mwigembe loi. Tutigwitikania buru gikundi kia Mwigembe. Kura tutigwa tukaa Linturi. Kenda baromberete munini wa rais William Ruto kura cia giti kia uraisi. 10 Linturi atuika ngavana, Kathuri Murungi seneta, na Elizabeth Karambu akairemia murungamiri wa ekuru. Ugaruruku guti nkanja bugakujirwa. Bukaringira ngavana itu? Bwarega kuringira ngavana bwandingira, it makes sense. Bwambikira aibu kweli? Kura iria ciandikithitue kwathira ngiri buria kuringa 990,000, bukauma, bukaumira kuringa kura, bukaumira buringe cionthe, ikaboneka Linturi, wangapi wasema watapiga hiyo kura yote? Ngavana uyu, ngavana uyu, seneta uyu, ikwake ai? Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe South, kaunti ya Meru.